Ауниверситет ахыбра уахьааҩнало, ҩ-еихагылак рҿы 200 усумҭа цәырган. Аҟазара аҟәша актәи акурс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа рҵара аихшьаала азнауеит иахьатәи аграфика ҿыханҵа ацәамаҭәатә дизаинқәа, асахьаҭыхра уҳәа рхырхарҭала еиҿкааз ацәыргақәҵа. Лана Сангәлиаԥҳа лусумҭа патретуп, аҵара даналгалак лхы ззылкуа лзанааҭ шакәу лдыруеит, аха хаҭала макьана илмыӡбац аусура дахьалаго. Араҟа сара иҭысхуеит Иван Крамской иусумҭа еицырдыруа «Полисовщик» ахьӡуп. Сара ари даараӡа исгәаԥхеит, дызлаҭыхыз атехника, убри аҟнытә иалсхит сара абри аҭыхымҭа абас еиԥш иҟаз. Акыр садхалеит, ихәыҷуп, аха садтәалан, иҭысҵаауан, иҭысҵаауан исзыҟаиҵаз атехникала, нас мызкы аҟара сцәагазар ҟалап. Анаҩсгьы иҵегь исҭахуп сҭыхлар, сусумҭақәа иаархәаларц, насгьы сырҵаҩхаргьы ҟалап. Ацәыргақәҵа официалтә хәҭаҿы аҟазара аҟәша аиҳабы Нугзар Лагәуа дазааҭгылеит иара дызхагылоу аҟәша иамоу аихьӡарақәа ртәы. Ауниверситет аҿы аҟазара аҟәша аартуижьҭеи рацәак шымҵуагьы, ара ирзаԥҵоу алшарақәа хәыҷы-хәыҷла иацлоит. Арахь иаауеит еицырдыруа Урыстәылатәи аинститутқәа рырҵаҩцәа, амастер-классқәа рзымҩаԥыргарц. Иаарласны ауниверситет аҿы иаартхоит аҟазарҭақәа. Уи акыр рус арманшәалоит. Аҟазара аҟәша арҵаҩратә коллектив хықәкыс ирымоуп араҟа профессионалла зыҩаӡара ҳараку аушьҭымҭацәа реиҵааӡара. Уи анаҩсангьы аҟәша ҳаԥсуа культуреи ақьабзи рылааӡара ҷыдала иазнеиуеит. Зҵара иацызҵарц зҭахугьы алшарақәа рымоуп, аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵариуеит. Иҟоуп Урыстәыла аҵара зҵогьы. Санкт-Петербург, Мухина лыхьӡ зху, Штиглиц ихьӡ зху еиԥш иҟоу аинститутқәа рҿы аӡәык-ҩыџьак ҭалахьеит уахьгьы ара иалганы. Аха азҵаатәы ҳа ҳҟны ишықәҳаргыло усоуп, убыс инаҳгоит уажәшьҭа иаарласны апрофессионалтә дыррақәа иаҭаху зегьы-зегьы абра ирауа. Уи ауп зегьы иреиҳау азҵаара ҳа ҳзыҳәан. Избанзар ҳара ара асахьаҭыхра иаҷыдангьы ирылаҳааӡо даара ирацәоуп, иара ҳаԥсуа традициақәа инадыркны зегьы. Уажәы аҿыханҵа ҳәа ҳазҿу ҳгозар, ԥшьышықәса уаанӡа абакалавриат ԥшьышықәса изоу аҿы иҟан, уажәы акы инаркны, афбатәи акурс ихаҭәааны академиатә системала иалҳаргоит уажәшьҭа. Уажәы ԥшь-курск аҟны инеихьоу ҳамоуп, ԥшь-курск рҿы ианнеи, даҽа курск ҳадаҳкылан, ҩ-курск ҳамоуп ҳара урҭ. 13-ҩык аҵара ахьырҵо, урҭ рҟынтә хәҩык, фҩык рҟынӡа уажәшьҭа абыржә иахьа иоужьыргьы, иҿыханҵацәаданы, ипрофессионалцәаны ҳрықәгәыӷуа инаҳгахьеит. Убри, абри абиԥарақәа реиҭныԥсахлараҿы даара акрызҵазкуа усуп. Радима Џьакырԥҳа аҵара лҵоит ахԥатәи акурс аграфикатә дизаин аҿы. Лусумҭа аԥсуа культура иадҳәалоуп. Аԥсуаа ҳкультура, ҳқьабзқәа аазырԥшуа, нас абра исырбеит аԥхьарца, ахҭарԥа, нас аԥҳал, убарҭ графикала. Аус анызуа, амузыка сазыӡырҩуеит, нас убри сырҭынчны, иара сзызхәыцуагьы, иҭысхуагьы сазхәыцны, иаҳа сарманшәалоит. Ацәыргақәҵа аофициалтә хәҭаҿы ауниверситет аректор Алеко Гәырмиа иҳәеит, адизаин акафедра хазы аартразы азҵаара шыӡбатәу, иара убасгьы дук хара имгакәа аҟәша ифакультетны ишыҟаҵатәу атәы. Иахьа ицәырган аханатә аҵара зҵоу астудентцәа русумҭа лаԥшаахқәа. Аусумҭақәа ицәгьамкәан ирықәҿиеит астудентцәа, ирацәангьы аус руит, имаҷӡамкәан аусумҭақәа ҟарҵеит. Иара ахаҭабзиара ҳахәаԥшуазар, нас, астудентцәа аҟазара шрылоу убартә иҟоуп. Аԥхьаҟагьы сгәы иаанагоит, абарҭ аҵара иатәу аусумҭақәа имҩаԥырго арҿиаратә усура ианалаго аамҭа азыҳәан ибзианы рхы иадырхәартә еиԥш иҟалап ҳәа. Ари есышықәса имҩаԥысуа цәыргақәҵоуп. Иара абжьааԥны астудентцәа рымш иақәыршәаны имҩаԥысуан, аха сынтәа апандемиа иахҟьаны маҷк игәы ианны еиҿкаахеит. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.